I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morn. The taxi's waiting, he's blowing his horn. Already I'm so lonesome I could die. Boa viagem no boa estudo ba manadirsia. Hau hane santi moroan. Sinto contente los durante ne bele heta na oportunidade atu conhece bin. Aprende hamut hobin, no serviço hamut hobin. Tui hau ne observação, ita bo tema ne maka durante ne ma hane san ema positivo, ema produtivo, no ema contributivo. Hau ne esperança, hane santi moroan mos. Mana ba estudo ho dia, fila fali mai kare koi sin dia. Atu nene ita hamut ho di desenvolve ita ne raidoven Timor Leste. Hanya dari datang, buat tarde, buat biasa, no buat studi pak mana diri. Hi, team leader of Ngidam team, obrigado ba suporta selama ne. You are a blessing to HK team. Semoga ia futuro ita bela servis sama untuk tan. Please be safe and bongo studo. Please hemu be barak. Oh hi, mana di triste tuan, tau mana di wis kelami. Me bem contente então mãe de bela escola e mas também mac a me aprende barco com mãe de mac mãe de mãe bem mac ativo los ativo ativo para mãe anytime me bem precisa mãe de vai ir a minha campo serviço nia mãe de sempre pronto no sempre atang mas também mac responde mas também mac a me precisa do ni no durante nem mãe de guia na a mim em termos de serviço não pode ser o que me mac relevante o serviço que durante me enrala. E espera que a ami mos bele absorve manadinha experiência na manadinha faz mami e ami bele faz tudo mal ba é mais cedo pelo se atividade que mesmo acabou se hala tudo faz mãe e espera que a manadinha ba escola que tá lua cuidar de saúde na fati não mos ya keep touching com ami ok que tá lua pode mesmo acabou se a mãe manadinha mané Ketelua musik yang memang kolega dia ni, importanti musik yang ketelua lo kena fatin pada amaluk mana di? Di mana di? Obrigado barak ba itani servisu durante ni. No how aprende buat barak us mana di? No ida bonte importante ni be how aprende us mana di? Mak mana servisu lah istebes? Mana sempre atene ami wahira mana he preocupação? No obrigado barak tam inspira ona ami, motiva ona ami, no ami confortável tebes wahira mutu ko mana. No sukses na fatin ke mana ni studio tim apa kabar always hai mana di obrigado no agradece ba ita ne servisa mutu durante ne how aprende buat barak lo sisi mana di experience barak ne bema how hetu si mana di no experience hirak ne how hodi na fatin how se continua implementa ho ni mo stoma no mos parabéns ba mana di ne bema ba mana di ni sukses ho di hetang polse studio no ikus leo bom desejo bom sucesso para manedinha manedinha estudo vamos na fatin cuidar manedinha saúde love you mandi hi manedi obrigada barak para manani suporta coragem no dia que toma durante este serviço remoto how contente tebes no orgulho tebes pelo serviço mana manani sabim colega E mana halo ami durante ne comfortable tebes atu bele expressami sentimento, ideia tang ne hau akar katoret ba mana ni sucesu ba sekolah herai liur and please do take care of yourself and I love you mana thank you. Obrigado mana di ba durante di daerah na ami ya fulang herai nyelarang hau pessoalmente contente tebes tamba bela serviço a muito com a mana di e há uma mensagem bom sucesso para a mana no estudo. Hi mana dersia, agradeço a imba coragem e motivação durante a muito que servir comunidade. Mana na esperança, mas Timor na esperança, Timor saudável, o environment um bem mais seguro. Hi Z, obrigada barak tebes, tamba sempre iha bahau, a contente tebes. Ita bela continue estudo ihalir. No senti triste tuang mos
tambah thank you serviço makasih ditang di hal perbasam tomak yang kita buatnya presensa kumai balik timur. Oke, bon sukses juga kita. Thank you Manadi, bad drive, food, detox, thank you. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Jadinya tak emang nyawa beleknya kat-kat-kat. Dia selalu Pembiayaan asal. Kipro.